Sa murang edad, naranasan ko na ang mabuhay na mahirap. OFW noon sa Saudi ang papa namin. Ang mama naman namin, nagluluto ng ulam at merienda para makatulong sa pang-araw-araw namin. Sanay akong maglakad sa initan. Pitpit ang mga niluto ni mama, umiikot kami sa buong barangay para maglako ng suman, palitaw, banana queue, ginataang langka at kinunot. Hay, nakakamiss ang pagkaing Pinoy. July 2019, nabigyan ako ng opportunity na makapag-aral sa Japan. Nung una, iniisip ko, kakayanin ko kaya yung malayo sa pamilya at makipagsapalaran sa bansa na ibang-iba sa kinalakihan ko. Kailangan mag-aral ng lingwahe na never ko na-imagine na masasalita ko. Pagdating ko sa Japan, nalaman ko na hindi lang pala lingwahe ang kailangan kong matutunan. Kailangan ko ring matutong makibagay at makisalamuha sa mga nakapaligid sa akin. Kailangan kong pagmasdan at kayahin ang mga gawin ng mga Japanese. Natakot akong magkamali sa mga bagay na hindi ko nakasanayan. Marami kasing mga bagay sa kultura ng Japanese na iba sa Pilipinas. Kailangan kong sumunod sa Japanese manners and etiquette para maging matiwasay ang buhay ko sa Japan. Kinailangan kong magtrabaho habang nag-aaral para makatulong sa pagsuporta sa pag-aaral ko. Hindi madali, lalo na't di pa ako marunong mag-Nihongo. Pero lagi kong iniisip na kailangan kong ibigay ang best ko dahil nandito na ako. Tulad ng halos lahat ng nangingibang bansa para magtrabaho, pangarap kong makatulong sa pamilya ko. Kaya gaano man kahirap, iniisip ko na kakayanin ko para sa mga mahal ko sa buhay. Taong 2020, nagka-pandemic. Naapektuhan ang part-time job ko, kaya't kinailangan kong maghanap ng bago. November 2020, di ko inaasahan na tatamaan ako ng COVID. Sobrang nag-alala ko para sa sarili ko at sa mga taong naapektuhan dahil sa akin. Kinailangan kong mag-leave sa trabaho at sa Japanese language school. Pati ang mga kaibigan ko na nakasama ko naapektuhan din ang trabaho. Nalungkot ako para sa kanila dahil 2 weeks silang walang sweldo dahil sa akin. Alam kong doon lang din sila umaasa ng pangsustento sa pangangailangan nila. Naging mahirap man ang kalagayan ko noong mga panahong iyon, hindi ako sumuko. Hindi ko sinuko ang mangarap ko. Natapos ko ang 1 taon at 9 buwan sa Japanese language school. ご卒業おめでとうございます。大変なこともありましたが、本当に充実した年間でした。この人生で皆さんと出会えて本当に良かったです。2019年7月8日、私は CH 日本語学校に入学しました。最初の1年目は良い思い出ばかりでした。いろいろな国の友達ができ、お互いに学ぶことができました。たくさんのことが勉強になりました。毎日がとても楽しかったです。2年目に入ってから、どんどん大変なことが起こり始めました。新型コロナウイルス発生して、生活が一変しました。私自身もコロナにかかり、周りの人に迷惑をかけ、家族や友達やルームメイトを不安にさせて、仕事にも影響が出て、
とっても苦しかったです。体調がひどく悪化したわけではないですが、心苦しかったです。実際に私は 3H を途中で退学しようと思いました。その時、学校の先生方のおかげでたくさんの危機を乗り越えることができました。そして先生方の助けをいただき、なんとか今日この日を迎えることができました。心から感謝しています。私たちはこれからそれぞれの道を歩んでいきますが、この学校で出会うことができた先生と友人たちのことは一生忘れません。Maganda sa Japan. Komportable, maganda ang lugar, ang healthcare, mga serbisyo at iba pa. Pero dito, ang kalaban ay lungkot. Yung pakiramdam na mawalay ka sa pamilya. Uuwi na ba ako ng Pilipinas? O ipagpapatuloy ko ang pangarap ko dito sa Japan? Hindi madaling magdesisyon. Pinili kong magstay sa Japan at buuin ang pangarap ko. Nag-enroll ako sa course na International Travel and Tourism. Noong mga panahon na iyon, marami ang nagtatanong kung bakit yun ang kinuha kong course ngayon pang may pandemic. Pero para sa akin, buo ang loob ko. Naniniwala ako na may pag-asa pang makabangon muli ang iba't ibang industriya. May pag-asa pang bumalik ang sigla ng tourism at international travel. テーマは極める国日本。では始めてください。極める国日本。今タイトルを聞いてどんな話だろう。精神、ものづくり、アニメや漫画と想像した方もいらっしゃるかと思いますが、今回は違った視点で見つけた極める国日本について話をするので、少しでもそういうことかと思ってもらえるよう頑張って話すので、優しい気持ちで聞いてもらえたらと思います。よろしくお願いいたします。です。己の干せざるところは人に施すなかれ。簡単に説明すると、自分がされて嫌なことは相手にはしない。言い換えれば、自分がされて嬉しいことを相手にするという意味もあるのだと先生に教えてもらいました。それを知ると、日本で違和感がある出来事が思い出しました。駅のエスカレーターで片側を開けて、とても綺麗に並んでいるのを思い出しました。当時なぜ2列あるのに片側しか乗らないのか、と不思議に思いましたが、このことわざを知った今では、これも急いでいる人への配慮だ、と思い先生に聞いてみました。先生は笑いながら、まあ日本人は規律や道徳を大事にするところもあるから、必ずしも急いでいる人へのためにってわけではないけれど、それもこの例の一つかもね、と話をしてくれました。このように私たちの生活の終わりでは、日本人ならではのさまざまな気遣いがあり、よく考えてみると違いに気がつくことができます。今はまだ勉強中なので、気づけない、見逃してしまっていることもあると思いますが、このような考え方の違いや文化の違いに気がつくと、私もこの国の一員になれているのではと嬉しくなります。私は将来観光業界でおもてなしの道を極めて、この国の文化や良さを多くの人やフィリピン人に伝え、両国の架け橋となれるよう活躍をしていきたいと思います。ご清聴いただきありがとうございました。さngayon, bilang isang Pilipinong estudyante dito sa Japan, gusto kong maging patunay na ang mga Pilipino ay masikap, matyaga, at makakabangon sa anumang hamon ng buhay.